Hello, The KLNP Show Facebook page le KLNP YouTube channel panin ah hong mawk kik ing ei. Tuni kong video bawl nop pen reaction video hi in ah, ahi zongin ah tua reaction video ka bawl ding pen Facebook ah ka save leh na om nawn lo e maw, a post ten na delete ta hi inteh. Tua ahih manin ah a video dan hong gen ning in ah, a nung lam ah reaction video hong paisak ning maw. Bang video hiam cih leh, Malaysia a tangval pawlkhat in ah USA a lasiam minthang Esther Lulun thu na hilh sawm dan uh hi inteh. A thu dan maw, tua pen Esther Lulun in ah video a bawl kik in ah, no tua dan a kei tungah thu nong hilh theih nading uh power nei lo, ci a video bawl hi ve. Tampi takin zong mu khin ding na hi ciangin ah, a details takin zong gen thei nawn keng in ah. Tua hi tak ciangin ah, tua mun ah pen Malaysia a tam omte a tamzaw pen mi nasem kihi in ah, company mi hong sawl bangbang kisem. Tua panin ah USA a sangkah khat, USA a lasiam minthang kei khat pen en thu va hilh kei ding cih pen piang thei lo hi in ah, a tamzaw tua dan a thuhilh, mi khawng a va thuhilh hilhte cih khawng pen Facebook khawng ah thu khawng va hilh ek ek cihte khawng pen a tamzaw pen zukham sul khawng zong hi zaw e maw. Tua ahih manin ah tua tawh kisai pen tampi hong gen nuam keng in ah, ahi zongin ah Esther Lulun in ah thu nong hilh theih nading uh power no nei lo a cih pen hi maw, ka thangah leh ka deih tuni a kong gen nop bulpi pen. Tua in ah mi khat tungah thu i hilh nop a, i thugen hong mang ding i deih leh amau tungah power i neih kul hi maw. Tua power pen nam nih om in ah, hard power le soft power om in ah, tuni tak kong gen ding pen soft power. Ahi zongin ah hard power i theih pak dingin tawmcik hong gen pak leng. Ngetena mi khat in ah thau hong ngat dingin na tua cih kei leh, sum nong piak kei leh hong kap ding hing, hong cih tak ciangin ah tua pen hard power kici in en i sum pia. Ahi zong soft power leuleu tak ciangin bang hiam cih leh, mi khat in ah lamgei ah guitar tum a langsa takin en siamsa lua in ah i pen sum va pia, ei ut thu ah en pia. Ahi hang aman a siam nang lak maw. Tua dan amah kiang panin ah khat hong piakhia in ah en tua tungtawn a en va pia kik maw, tua pen soft power kici. A kitel tam? Tun gentehna soft power tawh kisai gentehna khat gen lai ni maw. Kan nu in ah kei pen, Lianpi, na sam met ta o, na sam sau ta ei, hong ci ding. Ahi hang ken ut nai lo ding. Ut nai lo ding in ah hong sat ding hing, sam na met kei leh. Ahih kei leh sam na met kei leh maw, iPhone hong leisak lo ding hing khawng ci leh pen ken, ai, ut lo pipi, va met ding, tua pen hard power. Ahi zong soft power leuleu ciang bang hiam cih leh, ken nungak khat ngai ding in ah, tua nungak nu in ah, U Lianpi, na sam sau ta hi lo maw, na cina met ta ve khawng ci leh pen, okay, let's go. Met pah set ding e maw, tai pah celcel ding in ah. Ka nu nong sawl lai a pen damtak a pai khengkheng. Ang ka lawmnu nong sawl tak ciang a pen chak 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 chak, tai pah cencen ding va met. Tua pen soft power le hard power gentehna hi maw. Hi in ah tua dan a ka lawmnu'n kei tungah thu hong hilh tak ciangin ah, thu hong gen tak ciangin ah ka man theih nading a ka lawmnu'n kei tungah soft power nei. Tua hi. Tua hi tak ciangin ah mi khat tungah thu i hilh tak ciang hong man ding in i ut leh en zong amau tungah soft power kisam. Tua soft power pen kimawh ngah lo. En zong ei lam pan i piakkhiat ding kisam maw. Itna maw i piakkhiat ding kisam. Hi in ah a diakdiak tunai ah bang mu ka hiam cih leh, biakinn pawlkhat ah siaten thu gen tak ciangin a pawlpi mite lusu, ahih kei leh khat le khat kiho kei, kuaman a pawlpi siapa i thuhilhna pen ngai nuam lo. Tawm thei. Tuate pen bang hang hiam cih leh, den a ka cih soft power kisam. Tua hi tak ciangin ah siaten tua dan in ah, tua dan a cih ni na tuah uh leh bang hiam cih leh, na pawlpi mite tungah na piakkhiat uh khan ding. Cihnopna, sum le paite a gen hi keng. Thungetsakna hi zong itna khan leu cin maw. Na pawlpi mite nang tung pan itna a ngah nak leh na thugen laitakin ah kiho sepsup, na thugen laitakin ah lusu kei, a etlawm lo liang a lusu kei cih dan a ngawm het lo ding. Tua ahih manin ah hih video tungtawn in ah maw, soft power a nei kim ding le a zang thei kim dingin ah hong lam en ing ei. Hong lam en ing ei. Na vekpi in ah Topa'n thupha hong pia hen. Lungdam ei.